Debido a la preocupación de muchísimos dolorenses que nos cruzamos en la calle y preguntan y nos piden que quieren trabajar en los servicios públicos o en la obra pública que está llevando adelante el municipio, pensamos que sería muy bueno contar con un programa como están llevando adelante en otras localidades que contemple un número determinado de porcentaje de trabajadores de Dolores en dichas obras y pensamos en un 80%. ¿Qué es lo que queremos? Debido a la gran cantidad de obra pública, que es lo que quieren hacer en Dolores, días atrás anunció el intendente que van a estar trabajando en la cárcel de Dolores en persona. Después tenemos el archivo judicial, tenemos el centro zonal de los derechos de la niñez y lamentablemente la mayoría de los trabajadores que están poniendo esa mano de obra es gente de afuera. La gente de Dolores, si bien va a tener la prestación y la obra va a quedar en Dolores, pero como todos sabemos el trabajo es un gran ordenador social y reduce drásticamente la marginalidad, sería muy bueno que el municipio, el gobierno municipal, intervenga y crear las herramientas y pautas para que estos trabajadores de Dolores puedan sentirse realizados y poder trabajar en dichas obras. También quisiera aclarar, porque lo he escuchado ya hace 2 años, el señor intendente, y supongo que está mal asesorado o bien no tiene datos precisos. Él habla de una empresa, Frontera S.A., y siempre dice lo mismo, que trabajan 100 personas. Yo quiero decirle al señor intendente que en dicha empresa no trabajan 100 personas. Trabaja mucho menos de las personas que él está diciendo. Tiene un promedio entre 35 y 40 personas y algunas de ellas no son de Dolores. Yo quiero creer que no está mintiendo cuando da esa cifra. Igual cuando dice que va a haber 1000 personas trabajando en las cárceles. Porque hoy por hoy, como estamos viviendo en esta situación económica, se está generando por ahí a las personas que piensan que van a poder trabajar y lamentablemente no se va a llevar a cabo. Esperemos que este proyecto de ordenanza, como va a asuntos especiales, está abierto para todos los concejales que quieran hacer una modificación, y me gustaría en lo posible que esta semana se juntaran para tratar este proyecto de ordenanza, de mejorar que bienvenido sea. También en uno de los articulados, las empresas adjudicatarias, en forma de declaración jurada, 5 días hábiles antes de iniciar una obra pública, debe mandar a la Secretaría de Gobierno nombre, apellido, DNI de las personas que van a empezar a trabajar, domicilio real y la radicación. También está puesto en uno de los ítems que no sea menor de 2 años de residencia en Dolores. Solamente eso, señor presidente.